Nukna nangno. Good morning everyone. Tini hwnkhe chwng aisri sri yang no sophai srai tongkha. Manbe hwnkhe mamni i rok raphaidi hinwi mane bini dress kwtal pai tonmo bini bwchwima bini chuchwi. Abono chwng ranwi chwng nophai srai kha. Jeans pant rok tei khe shirt pant ekdom chwla sarokni dress pai tongsoka. Hwnkhe abono chwng ranwi chwng phai srai kha. Hwnkhe yang room bising tongkha tabuk khai to bwsa rest rok khai tongmani bai khe chwng yang ma tongmani bai khe fan rok akorok thepasakmani bai yang aram na hinwi chwng tong tongwi tongphai ta yang phaikha hwnkhe. Hwnkhe tini hwnkhe to mamlu bo hwnkhe to 6 month kakha, 24, hwnkhe bini 6 month birthday ni bai chwng biyang bo thang kha naidi. Aswk khe tongthok jakha, tai naitrwngkha, kipi rokno mane lighting rokno naitrwngkha. Tai kuk mailiya. Hwnkhe amo bo tongo, borok bo naikanai naidi, aram khe enjoy khe thangchwrai tongo lama. Tini hwnkhe chwng auli phaichak manbai khe mamluni bini 6 month birthday, hwnkhe chwng special bini din hinwi chwng kisa berai chwraikha. Bono kisa berai sinai kwtwi hinwi, hwnkhe bini kwbangma manwi rokbo paijaknai tongo ba, hwnkhe chwng kisa shopping mall o bo haba hinwi chwng phaichwraikha. Hwnkhe mama hwnkhe tini first time bo twi nwngnai, hwnkhe nwng nai tongdi bo twi nwngmano, hwnkhe bahai bo wng, bahai khe bini react phai, nwng nai tongdi, nwng ano last jora nai tongdi. Amo bo bini ba bini thwi tong kuchukha. Kono mote twi waisa. Stand na, aswk nangya. Supai wngkha, ma bai sumano? Suka, koron bai suka, aron bai supai. Twi kutung bai sukai ta swkang. Suka ko. Bwtang borok kwlaijak rok khe chari rwnai se bo. Kanda, family kaisa bwchak di. Kaisa kanda kha. Naikha. Ano. Ano chwng first time twi khanan bai. Borok bai kasa kadi. KFC first time ever 6 months ni. Mama ni tini khe photo shoot liya. Tini khe bono twi khanan bai thai ta chang. Agdingni twi bo tungwi tongo, thanda wngjak hwnwi bai chwng yang chan bai suru khai khe. Chwrai nai nai kha chwng tabuk khai. Yang khai bang. Yang khai bini ba bini aram khai jak chai tongo. Bo chai tong sini chwng bo chakana ta. Ang khai nungwi sara kram. Ada. State 7 light. State 7 light. Chajak de. Comment khai sinai ta lang. Ko sir no chwng onek din chwng naisingwi tongmani sir tini hinkhe mamluni bai ho 6 month kano chwng bono twi rok aswk khanani muchungkha bono charwna muchung sokha chwng. Hinkhe finally tini hinkhe chini mamlo bo 6 month kakha hinkhe chwng ko sir no chwng kaisa chini memories tongnai aboni bai chwng tini kisa bini bai chwng special khai chwng berai kwtwi chwng bono twi khanani bai chwng. Phaichwrai kha ta. Tini wngkha khe chwng chini mama no surai akoi twi khankha, kobo hwn chwng kwsalno naising tongmung. Kaitorni bisingtwi khlai belai khe khatungkha, tini Kaitorni bisingtwi khlai chwng chini mama no first time twi khanwi tongo. Hwnkhai abo hai khe hwn jeno waisa waisa khai chwng khanchwrai kha, hwnkhai totoi bo khankha, amluni bini chichwi. Hwnkhai chwng tini chwng belai khe happy. Chini mama bo twi nwngkha. Hwnkhai aswk thokjakma naidi, nwngwi tongo, sansani se nwngwi tongo, nobo nugwi mankha na. Hwnkhai belai khe chwng tini khusi wngkha. Hwnkhe chwng step one swkang photo rok khe bwchak chwrai kha, amu tai mama ni chwng photo rok bwchwrai kha, hwnkhe chwng group photo bo lakha, hwnkhe chwng abo hai khe hwn chwng koroni kok kha hwnkhe se kwsa chwng shopping rok akorok khai chwng thangnai ba hor bo thwi tongkha. Thuan somoi se pura borok hwnkhe augri beraiwi khusi no kharjaknai. Nok nugwi mankha na horni 9ta 10ta rok se kobo hai wngchwrai tongo. Hwnkhe kobo hai khe hwn chwng step khai hwn photo rok bwchak chwrai khe naidi bo bwswk khusi no kharjak kha no photo rok nugwi sa mankha na je warik warik wngjak. Hwnkhe chwng tabuk hai to Smart Bazar o thangnai manbai Smart Bazar o chwng ma thangkhe borok hwnkhe chini baby ni je nangmo rok rok hwnkhe manthoknwi chwng ma phaiyo. Hwnkhe ani phone battery bo paitwi paitwi. Smart Bazar o diaper naima kwrwi wngwi tongkha. Size manja ta chwng khe L use khaio, L se manja, M, S, M phano se kwrwi aswk. Mami Poco wngkha aswk kwbang. Mami Poco kwbang. Poco ma kaisa. Oh, tasini se ang kwbang. Charge pai. Kobo wngkha hwnkhe totoi song mamluni bai gift rwmani naidi miya rwi horkha hwnkhe borok okhri borok FirstCry thango hwnkhe aboni bai borok Agartala FirstCry aroni borok pai mamluni rwi phaikha aswk naidi khusi no kachak chokha ekdom mwchangkha naithok sokha bai hambai. Mamluni bini chuchu chuchu songno. Age bo kwbangma mamluni bai borok gift rwphaiso o, hwnkhe takbo rwphaio kha. Good morning everyone, tabuk hwnkhe phung wngwi tongkha, hwnkhe aswk naidi. Takhai twi nwngmano hwnwi twi japhai rwmano aswk saiso nwngwi tongkha. Kaham khai rema rema nwngjabo khe nuarwi tongo. Hwnkhe bwtwng bwtwng miya chwng shopping khaikha je video tisam biyang jani a video delete wngwi thangkha. Manliya wngwi tongkha, wngjakhai ang unboxing khaimrok to ta, bwtwng bwtwng chwng paibwkha mamluni bai. Hwnkhai tinini bai kosok jora kwtwi hwn wngchwrai sinai, nok bai next vlog akhai akhai manchwrai phirano kaham kwrwng tongkha hwnkhai. Hwnkhai ang nokni bai continue vlog tubuni bai ang chesta khainai. Hwnkhai bebakno hambai nong nai tongmani bai.